swanetse ba tikemišetše le bona morota gobane sometimes re sola dingaka re ga di a ba ruta selo gante ngwano ba sa nyake thuto ka gore o ne ditaba le ka se go thosa le 5 and then 4 ye ka moka ya gona wena wa se gone and wena o sa goneng wa gapeletše re gorogele batho ba pele o ye gae pele cause nako nngwe re kgona gore re ilukiša morota o kry batswadi ba ra ngwana o nna re ya monyaka badimo ba ratle ka gae nna ga ke thwasiša ngwana ge badimo ba tla šala ba re ngwana o feditše go thwasa o ra gore badimo santse ba kgotsofetše ene gore badimo ba kgotsofetše santse go prove ba ka gae santse go prove nna ke le ngaka ya gage ke bitša ba gabo ngwana a tšholola dipheko ba di bona ba kgotsofala ngwana ntšha dipakete tša ditlhare ba di bona ba kgotsofala nna gae morota go ntwa le ke bereka so ge ke thwasiša motho before ya nyokong o mpha pakete tše 40 tša go alafa ditlhare tša ditlhare tša go fapana tša go alafa batho ya ene ngwana ka nyoko mola go tletše o molo mongwe o tla le dipheko tša gage o di beamo o a di tšholola o a phekola ba gabo ba le gona batho ba thieleditše ge a pallwe ba gabo ba le gona and then re nape re bolele re extende gore ngwana a ithute go tswela pele Moroka re leboga batho bao ba go swereng go ba re leboga bao ba go berekišang a se wena mmereko o berekang ke ba go romileng ke udu nna ke lebogela gore a ke se gore le khutša nako mara nna a se nka ka go hloka ge batho ba nteletša ba re man Moroka go ema go a re nna ke sa tsebe gore mo ke tlo araba kereng ge ke go nyaka nako le nako ke a go hwetša taba yeo re itiela matsogo man re a ileboga ba eng ba rena ba fihlile ntate Morota ntle le go senya sebaka mma go rena o na le sesi mo le kae mma go rena le ka batamela mo le ka dumediša batheeletši batheeletši ka moka ba sekhukhune ke a le dumediša ke dumediša ntate Morota le yena ntate Moremi ka moka le ba berekišane ka ena ya bolelago mo ke Miriam Mkgaphola go tšwa ka ga Moretsele aga sesinyana ko wena mang Kgaphola Motlatso bolelela mo ngwanaka alright re le thuša kang ba gešo ke tlile mo ka taba ya ngwana ya go yena Motlatso o na le bothata ngwane a dule ka gae ga a dule gae aowa o dula kae o dula mo metseng ya batho mo a gahlana go le lesogana o dula ka moswane ba mmalela ka thoko ke thomile ke tsoga bošego ke ile monyaka pelo e baba mara bjale ke ya bona gore ai taba ga wa e fokotšege ya godimo ya ngwana sho kwa ga ngwana o monnyano o mo tlogela le mang ga ya mo masogana a wo bo mošia a sa mo tseba e le mmago gana bjale aowa o ne mengwage me kae ngwano o na le 18 o swere 19 le 2006 ntho kore ya go tswa ka gare ga lapa o ithomile a sana le 7 years a bo spela mama o ithomile ana le 7 years ka gae o bua neng ka nako ga lapile a bua mo nako nngwe a ska tla straight ya tle bošego a taboge terata ka ga šitše mo dikhoneng ka moka efa dipotegile ka moka o a bua a tšena kwe kae ga o sepela le peke nako nngwe gantši a re mmone gore ga e tlo o ka se mmone o tlo go tlo makala diaparo nako nngwe a tla kgone go tšhentšha bo sa mmone a sepele wena o tsebele kae gore o tšhentšitše ke tlo bona ka aparo tše ya begwa diapere o tšere tše dingwe o sepetše taba ye ge e direga wena o dirile eng ka maemo mohuto mama ka ntle le go monyaka mohlomong ke gale ke ema ba re ke eng ba mpotša gore ke tša ka lapeng ba bang ke itse ka kerekeng e nngwe ba mpotša ba re go na le mme mongwe sala a ga fa ka kudu kore a
a hlokofala e be a shika le mamaka ba re ba tšere moya motho ela ba o tšhetše mo godimo ga ngwane bjale ba o tšere bona a senka ba leka go ka go thuša go ntšha moyo mo godimo ga ngwane ba mpha ke a dira mara a go direge ga go direge selo ei moroka ya lena ka gae mohlomongwe ge go diregelelo tše dibelo ka tšatši le a tlileng letle le ikhwetse le kgona go ka dula le ena fase la mmolediša ngwana yo ke a leka go dula nae fase o re go diregang o bo homola a ka se go fetole o tlo bo homola kana mokgwa wa go lebelela ke ngwana mathomo mo baneng ba gago ke wa bokae kwa bui 4 bagolwane ba gage a senka ba leka go bolela le yena ba leka go bolela le yena a butiago o tloga lekile a tlogo e sa le moima ngwane a mmotšiša a fo homola kana mokgwa ka nako ye a dira a be a ithwele o be a ema le mpa ye goba mohlomong o be a kgona go ka dula fase a beya ke morwalo ga a šala e tla o tlile jwale a šetse a rwele ngwane a tla kgona go dula ka dula fase awa ra ka re mola ke tletse ke pelo ka buša ka moswarela ka ra a go thuše selo o moswarela a go kgopetse tshwarelo awa ke nna ka botswadi ka fo buša pelo aka a go thuše gore ke kwate ke tlo kwata ka thušang ngwana šutlile lefaseng a tepotse ka re maybe o tlo ba kaone ga ngwane a šetse a le gona a wa bjalo o thomile gape ngwane o fule mothuša letswele a mo tlogela a mothuša ka nako maleba ngwana ke ra o mothuša o santse o ba gona a go bone a re ithuša ngwana ke letswele gantši re mo tšhatšetša segopa a re mo timelele wa mo tšhatšetša segopa letswele le a le bona kgauswi a re ko wanywa a hwetša legalaka ke moka a tšhabela morago mara bjale ga motho a fo tlogela ngwana ke moka a tetshepelela ka mokgwa a se go mo thuša gabotse ngwana a ka nna le go bajwa ka bajwa ka baka la sekgopi mmagorena ma nke ye ka mo go sese nkadime mo batamela mo sese batamela mo ko wena mang Rapela Motlatso wena mengwaga e mekae 18 kwa gago ngwano o robala kae go ka kgomola radio ya kgomola ngwanaka o robala kae Motlatso o robala kae Masese o robala kae banne o nyaka thušo nana a ka mo ke radio ngwana ka re dumele ka hlogo o swantse o bolele o nyaka thušo ge o nyaka thušo sese o swantse o bolele ne a gona motho o mongwe a tsebantše di imetseng wena a gona motho a tsebantše di tshwenyang wena le motswadi ya gago o phelang le yena ga a tsebe gore wena o ka ba o tshwenye ke mo bophelong mara morokašo o tletse wena se mo homolele bolela tše di ka bang di go tshwenya ntongwe le nngwe e ka bang e go tshwenya e rolele kwa go mogala bola o nyaka ke go thuša ka Masese nako ya tsamaya Masese o nyaka re go thuša kang Masese o nyaka re go thuša ka eng mama ngwano o ne bothata ngwana o sa tsena sekolo o dira grade mang Masese o ne bothata sese ne mara re thuša motho wa go bolela rena a re thuše motho wa go se bolele ngwana sa lo robala le yena neng la mafelelo ka gae last year December kgwedi tše ka moka bo le kae ngwanaka
Kgale ke le bona. o le ka ga geno ye mama e bolelang a re wena ga o dule gae o sepela le di-boyfriend mama o bolela maka a bolele maka ke boyfriend tše kae tše o neng le tšona ngwanaka mpotše nnete ke tše kae Masese ke tše kae E1. ke one ke yona e go tšeang o robalang ka gabo alright monno ka gore o robala le yena mehle le mehle ga gabo o go fa maele o reng ye Masese a go fe maele o ne mengwaga me kae monno o dula le yena E kana le nne le 18. lene 18 ke papa ngwano wa preventer ye Masese ngwanaka o nyaka go ba ngwana sekolo goba o nyaka go ba makoti Ke go bona na sekolo. o nyaka go ba ngwana sekolo ge o nyaka go ba ngwana sekolo o swanetse o thietse mmago o bile le ngwana o le mengwaga me kae 16. o ne 16 years ge o nyaka go ba ngwana sekolo ngwana ka santse o thietse mamago a kere ene ya bobedi Masese o swanetse o tsebe gore sekolo a se tsene ke mamago se tsena ke wena ene o tsebe gore sekolo a o tsenele mamago o te tsenela wena ene o tsebe gore wena go wena a o swane le bana ba e leng gore go ntse le ba ya sekolong ba sene bana wena o shetse o bile motswadi ka gore ngwana ga go shu gona ene ka mahlatse mmago go fepela ngwana tšea nako ye e leng gore ke ya go bala we o bale gobane mama go shu gona wa go thuša taba ya gago ya gore wena o tlotletla le mo o ya le mo o robala metseng o boa o ka se kgone ngwanaka o ka se nyake go ba makoti ebile wa nyaka go ba ngwana sekolo ka nako one mama go a ka se palele ko gore a rie mmereko wa ka gae wena o spetse o ile mo o ileng gona mama go a rie mmereko wa ka gae ebile a fepile le ngwana ka nako e teng nto o e dirang se se a se yona nto o e dirang a se yona ene nto o e dirang o lemoge gore o tlo fetša o palela ko go tla go gala ngwana ga godile ene o tlo go hloya ngwana se ka tšere ngwana o lotse o di dirang a tlo di bona o a di bona o ra re ngwana 19 years a šetse a dula le mosadi ka gae wena go tetebeletse o šetse o qualifya go ba makoti o dule metseng ya batho sese ye o robala matšatši a makae ko ga bo boyfriend ye Masese wa kgoga o nwa jwala Masese ya pa o atla mo go tla gore botša maaka kere a kere o rile o nyaka thušo so o santse gore botše nnete o nwa jwala sometimes neng ye Masese o nwa jwala neng Ka weekend mara se mehle. then o phasa bjang wena ka di-weekend o ya jwaleng o ne bokae ya go reka jwala ye o ne aowa a o ne selo wa bona mama bana ba mohutong ba nyaka go phethelwa ditaelo ntle le taelo o ka se mogone ngwana ene ngwana o nyaka go botšiwa straight ke rata go no tsebiša batho mama gore ngwana ga a tsena sekolo ne o wa te tsenela number 1 number 2 dilo tšeo di dirang Masese wa titirela mmele o gwahlafatšang o gwahlafatša wa gago Masese o boela morago Masese o tlo te tshola mo bophelong ba gago lo tšeo di dirang Masese nako o bapalang ka yona o tlo e gopola ke sa go tseneganeng tate Moremi ke na le go mmea fase ke mmotse ke re wa tseba gore ga nka ba ka robala o le ka mokgo bana ba geno ba tlo go hloya a go ne ya tlo go tla mokgotlelela phela ka mokgo o tlo sokologa ra ba morate ba mohlaola wa tseba mama ke rata go no botša ngwana ntwe tene o dumelela gore batho ba bošego ba bapale ka yena ene o monyane kudu gore o ka dula ga bo boyfriend wena
ene sekolo nako ya gago ya gore o tsene sekolo ke yona e if wena o bona o ka re nako a se ya gore o tsene sekolo ke ya gore o kitimele di-boyfriend mohlang go ya go fitlha nako ya gore o ye go bo di-boyfriend o bereka jwang ka nako ya sekolo nto o e dirang se se ya se yona ene o salo monyane ene nnete e leng gona e no ba gore o dule le batho ba bagolo masisi fase o ba botše ka taba sekolo bomma gore na ba itshola gore nkabe ba ile ba le monyetla o rena re o hweditseng ga jwale ba itshola ka kudu gone bjale wena o ne monyetla o nyaka go bapala ka ona a se llata gore o ka tlogela dilo tse o di dirang a se llata gore o ka boela sekolong wa ipotsa gore gabotsebotse nna ke lokela go ka ba ngwana e seng ngwetši wa bona nna ngwana o ke mo lebeletše morota ke mmona ne maaka ka kudu ebile tše a di bolelago ka kwa ntle sa le ka kwa bohloko mošimane mong ke monyaka e le bošego a ke tsena mo thabeneng eo a butiwa nthela re ke tlo go nyakiša ena se ka fela pelo ke tlo go nyakiša ena ra rarela le motse a mošo 12 ile ke rarela le motse o la marikana a butiwa mpotša re a re wa tsa ngwana go dilo tše a di bolelago hai a di kgahliše a re wa tsa rena re tseba wene o se mmagwe o botša batho a re mmago hlokofetše ya ngwana mohuto ke bothata fela ke ile ka tšea bana ba mohuto ngwaga go feta morota ke re ba tsene sekolo gae a ba ntshwabišitše man bana ba se tsene sekolo ba fihla sekolong ba bapala ba lwa le bana ba batho ka fetša ke re ho a ke sa nyaka bana ba sekolo a le nyake go tsena sekolo ba bang ba bona behavior gona be le right ngwana mohuto ke o nyaka gore motswadi a be gausu le yena mara a be gausu le yena a mo phethela ditaelo wa mmana ngwano o tlo te tshola kudu nako a bapalang ka yona sese o tlo e gopola wa tseba mama ke lemogile ntongwe ne ge o ka lebelela nko no dula fase o lebelele pleke ya mo o dulang gona gore pleke ye ke pleke e right gore o ka godisa ngwana le kgarebe na ka nako ye nngwe morota o kgono kry-a ile gore pleke ya mo le dulang gona go boima gore ngwana le kgarebe a ka gola go yona bona ngwana ko monnyane gape a ka senwa noši gore a re gone group ya anwang le yona be go ne ngwane mongwe ba re o tswa ka ga phahla ke kgarijwana o le kana le yane ka mogola o ka re mmago mo rakile ka lapeng ka kua go be go ne mokhukhu ba re ke ga malomago ye a ba šetše a šika le yena so be ba kgone mpotša ka sekolong bommeme ba re go ne ngwane mongwe o tla mo sekolo o mo letela mo gate-ing ya ngwano a ka se tlhokomele e re ka se tlhokomele mo tabeng ya ngwano ke a le botša re tlo ba le bothata bo bogolo mo ngwana a ka se dulega ga bo lesogana ebile ga bo lesogana mo ga nka be a dula a tsena straight nka be go le kaone neng ke monyakile ka ba ka re ga ke tšame ke botšiša ngwane mo ampotša re mo fetile madibong ka moswane ke tsogile le bona ba ra ya madibong ka mo ga bo sogana leo ga ke tsena ke hweditše mmangwana sogana lewe a mpotša re mo ke mo rakile mo gape mmijana ka kwa bohloko gore o tšana a rakiwa ka ga batho gomme ka ga gabo go le gona ao gape mmela ngwane kore ge ke o lebeletse ba utswa tša go ja bošego kore go jewa bošego sogana le lo utswa tša go ja ka kua o iša ka kua mara ka ga gabo tša go ja di le gona sekolong mola dikolo di a bulang o ya ga botse mama o ile sekolong maloba la bohlano fulo re ga boa ka leswiswana bana e sa le ba mmona ba re o tswile o ile toilet o sa le a metša ke toilet o boa le hono furugo o go itšiše mo sese o nyaka go ba eng go gola mo bophelong o nyaka go ba scientist ya go robala go di-boyfriend
scientist ya go tšhaba ka nako a sekolo ye di-toilet, scientist ya go senyake go bala, scientist ya gore gape wena mo na lebelela mmele wa gago wa tsa koonyatša kudu ko monnyane mmele o bonala o kare gabotse o se wa swanela gore bomalefong ke ba ba go kgwathile wena bo swantse o no ba o momsamsamsamsamsamsa go sebe go ba le motho a ileng gore wa go kgwatha gape go ntjwa le wena nke bonye go ba scientist nke be re bone result tša go tša matric maloba mose o feitše ga kae la bo 3 wa bona go ntjwa le ke January a go pale gore o ka tla wa ba scientist ge o ka tlogela dilo tšeo di dirang o nyako di tlogela ka nnete ka labohlano o ntšhitšwe ke eng bjale sese o nyako di tlogela dilo tše gape a ba bolele taba gale ka labohlano go diregileng gore o fetse o etswa ka gae no o bolela nnete go diregileng bolelele rena kgaetšedi a ke re sogana le a le go rope wena wa latelela sese goba wa go ropa ye ke eng mama wa go tshwenya ka gae o tshwenya ke eng ka gae ye go riang gore o se ka robala ka gae morota moroka nna mo ge ke lebeletše mo go sa nyaka go berekiwa pele re tle re kwe nnete motho a ka se no tswa ka gae ene motho a ka se no kitima le mo ke eng e o e tlhokang ka gae e leng gore a ba e dire sese and then o gapeletša ke eng go tswa ka lapeng la geno o ye go robala metseng ye wa morata ngwano o mo rielang go bontšha gore wa morata salo mohlatswetšane salo moješane salo bondaneng le yena o no dula le yena as like e le ngwana wa gago salo no mo lebellaneng gore ngwana wa gago ka ge e le gore maybe wa a bula go ne mo a go betšeng gona sese ngwana salo mo tšhentšha pampers neng la mafelelong wa morata ngwano ye salo o hlatswaneng wa šinagage la mafelelong ngwana o ka rata ngwana o sa mohlatswetšeng o ka rata ngwana o sa moješeng o ka rata ngwana o e leng gore a o motlhokomele la mafelelo mo o ile ngwana o rekela ngwana sa go ja ke neng la mafelelo le tla iša bana le tla iša bana sese ebile gona bjela a sa mmitša ka gore mami o mmitša ka leina ena a ruta ke motho aowa a ruta ke motho no batho ba tla iša bana nto a gore le a ka dula mola a ka se mola o tlo gore mola re o ya mola go yena a tiri bese mama papa ngwana le ya motseba tata go ngwane nka se re ke yena nka se re a se yena o tseba ke yena nnete e tseba ke yena nke itle mo ka re la mathomo ke itse ke mmotšiša ke re tata go ngwane ke mang a homolela ka ana mokgo mara ga dintše di ya kwa pele o tswelela motho ba re ke tata go ngwane ntse le yena o fo o tshwana nae ka ana mokgo gane sese wena mo banneng o kgetha jwanna awa mara gape le wena mona wa re disappoint papa go ngwane o ka ena sese o ka madibong ke papa go ngwano shosho ke o dulang le yena go nwala mama go wa mo tseba papa go ngwano ye sese mama go wa mo tseba papa go ngwano ye motšiše gore o kile ka a ntlaetša ena na goba ke fo mo tsebiša ke ga ba eme mogola tseleng mola wa mo tseba ngwana o tswa go robala ga papa ga kae ye ke mošimane ngwana re ke ngwanyana
moshimane mama ga gona molato ke tla dira so sesi ke tlo menyakela batho ba e leng gore ba tlo moshala morago ka taba ditaelo o tsena sekolo kae mo gamaretsela ke gole le mo Janfes e ka ba distance ka kang e ka ba distance o ba gole gona se gole ngwano ka ge e le gore mo re tlo bereka ne morota ga a chaisa sekolong la bohlano le lengwe le lengwe o tlotla le dibuka tša gage o tlo kry-a ba dutšeng mo ba tlo mo phethela ditaelo mantaga o wa gae mokibelo o tla tla mo and then mokibelo sontaga then mantaga a thoma a ya gae tlatla re boledišana le malefo ka taba di-transport re tla bereka jwang ka taba ngwano ke nyaka gore ba mo phethele ditaelo go fitlhelela a change mo a leng gona o a go atlhafala ngwano sa le monnyane morota ngwane gore a ka go dula monneng ene solanka le monneng a re sure ya gore wa prevent a ka no tla ima gape a kry-a o free ke le garebe mama ge mo swaretse ngwana ene a go no re mme a ka latlha ngwano yena o sa ketima le re kopelana šheleng a ba lešeng ka mola Nijo o bua mo a bua go ntse ba ka roma motho a yang thekela phetheng pregnancy test a di fihla ka modira ka go tsa gore e re negative kana pe ka ra khaitse di ka mo feletse tleliniking mo feletse tleliniking wa ba sa mo fela 3 years ela ya go dula mo sefakeng o nyaka ke go ya nna ka noši ya ha ba tšwa mo filela 3 years re tlo bona mathata mo ngwana sa ntse tsene sekolo ka gore shoot ke misheditše a eme a go bona gona a eme wana ka digwara di bapale tlogela digwara o go tsene sekolo ngwana ka tsena sekolo go putse mo gore le lesusu ya letšhabe le pula e tšhabe ngwana wa spela go pala le robetse bošego ga o phaga mo ka go tša lefastere le bulegile ya speech o kgona tsela lefastera ye ba re mafastera ka ga ka ke a tlemile ka metate o ne ba re a ke na tšhaleteng ka be ke dula dipatla ka moka wa marama le go tša lefastere le bulegile o ile o tshetse terata šole sese o gapeletša ke eng gore mona o napo tshela lefastere ye o gapeletša ke eng sese ye mama o bolela nnete o tshela lefastere nka dimemo ye wa le tsela sese ye ya di a go tshwene re wa rona no re tla go thuša sese fantse ko o nyaka taelo ya go emiša digwara mo go wena mo o tlo loka o tlo ba right o thibi gwaratše ya santse re monyakele taelo re ngwano a gopole gore ke ngwana a gopole sekolo re montšhe mo mogopolong e ya gore santse a e mošimenyaneng ape motho o topona bole ka mosadi a sa topona bole ka ngwana sekolo tabe ya gage ya digwara e santse re emiša ko monyane ngwana morota ko monyane ene le ka mmele a napa a ne mmele o wa go bontšha gore e ka ba motho a leng prepared gore a ka ketima le moa ya digwareng dipotšišo gore ka mmele wa gago go ka ba jwang ene mama go sega ke batho o bolediša mmago ka batho e tlo bo o ka re mmago ga se motho e leng gore o gala ngwana o ria gore ge batho ba bona wena ba bolele mmago gampe ene le yena ba mmolela moroka go na le tše dingwe sesi batho a se gore ba go rata ge ba go tšea ba dula le wena ba dutse le wena ba boletše pele ka wena o tlo no hwetša o ne o ba le mmelomong ya batho mo le mo o makala masogana o thiba ke le lengwe le lengwe kana lenyalo le o tšwa kae ge lešala le go hwetša le tla ba o le o mo jwang wena o
wa 2000 ma ya mara ma 2000 a lona a rata digwara aowa mane nke le emeng gannyane bana aowa o ra ngwana a napa a šwahle malefo o motswallela tshele terata tshele lefestere aowa banna aowa bana no ngwano ke moruta a gone molato mamage le yena o lene ba liba ba malefa ya a ba nkemele ka mola ngwano ke tlo bolela le lena ngwano ga botse santse a tla dule ka mo a tsene sekolo a le kamo ya ngwano santse a tla dule ka mo enteneng ke re bonane le yena ga botse ngwano ko monyano santse bophelo ba ngwane bo fetoge ngwano a be ga botse ene se se mo bophelong motho wa e dira phoso gomme motho wa boa lokisha phoso tša gage a kere ngwanaka tšeo di dirileng di diragetse re ka se di phumule a kere re ka go blame re ka go sola re ka go bea ka maina re ka go bea ka dika mara a go tlo re thuša ye ka re thušang ke gore wena go thoma go sasa re ka go thuša bjang gore o kgone o ya sekolong go o boa o ba le buka tša gago a kere so wena ngwana ka ke tlo go thuša ka mokgong ka kgonang mara le wena o tikemišetše gore o amogele thušo ye re go fang yona ene o re bele le nnete ka gare ga yona a kere o tikemišeditše šošo ka se re disappoint a gona bothata ngwana ka nkemele ka mola ke atla mama nkemeleng ka mola ke etla gone jwane ya moruta wa bona bana ba ba makgarebe ba ma 2000 batswadi ba bona ba swanetse ba ba hlokomele bana ba ba bona mathata ntongwe moroka ke tipušang yona ke gore rena bele ka batswadi re no reng ga botsebotse ge gone jwa le Ishmael a etla le kgarebe ke ngwana motho o reng ke lesogana ke ngwana motho o reng ke ngwetši ya gago ba tlang le yena o bonang a suela foro ga botse wena o no reng bjale ka motswadi gape ke bothata moruta wa ke bothata no man but hele ke nana kry tlo fetse ba tlo polishana ka moswane jwa ya nko e rie tlo polishana ai man no re amogela jwang bana ba bannyane ba etla le bana ka gare ga malapa ba re ke basadi ba bona yena o atla nne mosadi o sa hlokometse ku wena no man tate sho fihlile ya le kae tate rona le gae re gona kgoši yaka moruta mogolo age ke moruta mogolo ke ba ga mampa matsomane mogamoloi ke ntate matsomane age ya re le thuša ka ntate matsomane ai ke na le mathatanyana malwanyana ke tlo wa hlalosa ya malefo ya ke na le 49 years a ke na mosadi and le mokgekolo sala for robala ka thathabua go loma ke teng ke ona thathabua bo ntshware ja go stressa le matogo a ke hoetse ene ba lo thathabua ntshwenya ga ke sana batswadi kwa mafelelo ka kwa lapeng a go ja gore le nnanga modimo ka nkgopola lapa lela le tlo tswalela ka le diga alright mara tateng ke be le mmeela mola malefora a kgone go tswelela ga botse ka a dule le moganyane mo ya aga ya jalo o dutse ga botse tate jwang o na le bothata tate o na le 49 years a o ne mosadi gomme bana shi ba 18 years šetse ba tišitše basadi ka gae vale bona wena o ne mengwage mekae ka mo go apala ya and then taba ya go hloka mosadi tate le na le bana ba bakae wa senge bo ba le ena mara mosadi yena o ile a no ba gona ke le ka ba le digare bana kwa magweng kwa faseng la Brongor ke sa bereka Brongor and then a re tsene mo tabeng ya go hloka lesea ka nako o sa ne le bona bo Maria o sa dutse le bona ka mola bo sa nke o ye o botšiše gore bothata bo bogolo ba go hloka lesea ke eng gona ke ra go ya go batho ba go swana le rena go ba batho ba go swana le di-doctor tša sekgowa o no fela o botšiša gore mara ka gore šifa banna ke dula le bo Pheladi ke dula le bo Mmakepi
banna goreng banna ke palela ko go no re banna ke no ba le ge ka ba thorwane tee banna go pala go itla kae banna mme le sesenyane yone ya theoga mokokotlong mara bua le goreng ya ke sa le ka go mogala yotsoko ka ntlhalosetša taba tša gore ba ile ba gore ba ntikile ka moleko wa mohlapologo moleko wa mohlapologo ka tla ka ya go e mongwe ka re a ya nthuše o jale gore o runya ka tšhelete ka bago 15,000 gore wena o be le ngwana a nthuše ya kgone go ba le ngwana ke moka ke be le mosadi dipereko di kgone go tsoga jalo o ile wa kgona go fitlhelela mašheleng a go lekana 15,000 a seng ke kgone go fitlhelela ka gore o na le dikgomo ke le ka mpotsa re at least ka gore nna ke na tšhelete a ke fo wene nthuše bana ke o tlhwele le kgomo tše tša gago fitlhela ke fetša tšhelete ya gago ala salare o tlo boa go nna le gone bua jale kua makgweng tate mogolo ka gore makgaribana a bile gona a ke botšiše mo barake ke eng mare makgariba ba bo Elena bo bonolo ba raka ke eng ga botse banna basadi ba bagešo banna ge ba šitše ba fitlhile mo go wena tate mogolo a bothata ke tseo ntate moremo re ba raka ke eng a ke tseo bothata mara wena ka nako tšele o eya kwa go mogalabo a reng o nyaka 15,000 o bona le motho goba mohlomong o bone o tinyakela thušo go nore le tšatšileng ka thwetseng ke wetse ke no tinyakela thušo ke yena go ntšha tabe ya gore go nna le bothata bua moleko wa mohlapologo o bone o tinyakela thušo bjale a ba ka go nyakela thušo ba go fatše maatla o ya go hola ke eng so bo bona gore go ntse go riaga buaka bona re fela re gatlhana le bona mo SAFM mo go Love Connector fela re bonana basadi ba ke mokabele go pale kae a nyaka ka potleng ba le ka potleng a go tsoga ke re a ke bereka ke togatoge go bona le ya topa-topa alo bothata go moka ba nyaka mašheleng bommakepi ba nyaka mašheleng ene mašheleng a ba tloga ba nyaka a mantšhinyana a nyaka go bona go leba kore banna go lefase le go se ne mašheleng morota kore nambile go tla tloga go pala ye go ra rono ba bjale ka mogalajwi mara gape ka gare ga lerato morota go no nyakega nnete maikemišetšo and then go no nyakega aiman gape tabe ya gore bokgothatso bona banna bophošia ba no nyaka tšhelete re tlo etšea kae rena morota bo salamina ba no nyaka tšhelete gomme mara re tla etšea kae mara tate gape tabe ke bothata tabe e nyaka go lokišiwa ga botse a ke botšiše o bo bereka ka kwa thoko ile ya kae ke moka o kopana nabo ka kwa thoko ile o bile ba bakae 8 ya o bile le 8 o bo bereka mo re khutšang gore ka baka la re mohlomong o le ya tsoga forogo ya go ka rialo swara ya tša go hlapa jale ba batloša ke eng ka fa gono jale re ya kwa re ka re batloša ke taba gore a e gona e ya go reka ka mola e be go riegang ka mola tsore be go nape go riegang batloša ke eng se segolo ke gahla ke motheeletši o mongwe šuena ka mo mafarahlahleng o re ke šunya ke matlaka la boithabišo e tšhelete ya reto bana morota kwa tseba nna ke tshwenya ke taba ya tate ya hlokego ya pelego hlokego ya pelego e ama batho ba bantši ene e kweša bohloko kudu morota mo e lego gore ge o ka lebelela gabotse e ama basadi ama banna tate ka ge ile monna o swanetše taba ye a iemele ka maoto ene taba ya gore o be le ngwana o swanetše o iemele ka maoto o ne le molekani wa gago ga e bonolo e boimanyana fela ge tate ga ka ema a tiišitše go ka feleletša go fihla tabeng ya gore a kgone go ka thušega tate mo bophelong ba gago o ile wa napa o bereka o e ba permanent mo bophelong ba gago o ile wa bereka wa tsoga o swara yona tšhelete ya go lekana 15,000 o e swara ka letsogo ile ya gago so botse ka mo ma 3,000 2,000
a ko go botse o ne le madi mabe ya a o ne thokolosini o ne madi mabe ba go berekile ka gore o be le madi mabe ya gore o palle ko go tswela pele ya ke di bati lo tse o ne le tsona motho wa go ba le madi mabe a be le dilo tse botse ka lebaka la goreng nto a sepelang le yona ke ye mpe ge batho ba mmona ba kgona go mokwala bohloko nakonyana e se kgale batho ba le ba be le stenwa ba nape ba go tlogele ya ke tshikele mo ile ke tshike bone gantši o nkwishisha so nto sentse o lwe le yona tate and then re sentse re lebelele gore ga botse tabeng ya gago ya gore o hlokega pelego mo go wena bothata ke eng nako nngwe tabeng ya go hlokega ga pelego batho ba bantši ba no se bolele o kry-a ka nako nngwe ka gare ga lapa ge re tla tabeng ya digwara tša rena di sene maatla nako nngwe o kry-a e le gore ka gare ga digwara tša rena ge go swanetše go tle moroto wa boithabišo o palela ke go fihla ke hlokega le ona mathata go swana le ao kudu ge re le ka mogare ga ditaba tša go thuša banna gore ba tle ba feleletse ba e ba le basadi le bana so taba ya go hlokega emapele moroko o re ge motho a santse a feletse a lokologa ya ge o swanetše o feleletse o lokologa go etswa moroto wa boithabišo go pale morota ya uko monna reno ke kgona go thoma mara ge ke swantse ke fihle mo ga a fetse motho ya ga ke fetse and then re a tseba gore bothata e ba e leng nako nngwe o kry-e mongwe a re ke sa re ke a thoma nambile ke nape ke tlemologe wa ikwešiša so taba ya hlokego ya pelego motho o swanetše gore a bolele ene a be free re kgone go tseba gore re mo thuša ka eng ka lebaka la gore tate santse re tsebe gore wa ya sabe le ngwana ene ge re le mangaka setšo re swanetse re tsebe gore tate ge e le gore wa re palela re berekišane le mangaka sekgowa re tsebe gore problem e mo kae ene gore re kry-e gore bothata bo mo kae re ka se bo kry-e ge tate a na noši santse tate a kry-e partner pele then re tsebe gore mosadi o right mae ya gaga enafo mosadi o right ditšhupu tša gaga gone mo di blokegileng gona and then le go mo fa taelo ya gore a kgone go ba le ngwana o ne batho ba bangwe ba ne le bolwetse bo bitswang motlwa bo e leng gore gantši basadi ga ba thoma ba swara ba e ba pregnant ntho ela ya senya nambile mpa ya phumega so tate re swanetse re tsebe gore re mo thuša jwang ka gore o godile mo e leng gore o ka se be le basadi ba 8 and then wa hloka ngwana le o motee ka gare ga bona bo dula le bona nako e kae basadi ba 8 pa ya bona bele kana go be ba 2 years 3 years 2 years 3 years 2 years 3 1 year mara thobalano ya ka ga e ba le matla all right and then basadi ba o ba kry-e ba ne bana awa ba bangwe ba kry-a bana le bana ba bangwe ba kry-a ba sena ba and then ba o ba tlogetseng ka morago ga gore wena o ba tlogele go ne ba o ile ngwakwa ka morago ba re ba šetse ba ne bana wa bona gore bothata bo ne le wena o swanetse re alafe wena nto ya go thiba lesea morota e gona ka lebaka la gore re kgone kopana wena o ne ngwana le wane ngwana mara rena re palele ko gore ya ngwana ge ke fetso a tlogana le mosadi wa gatlhane le motho ka tšatši le letee a mo fe ngwana so tate o swanetše a kry-e ditaelo tša go nwa tša go mo kolomaka tša go mohlatswa tša go tloša dibati tša neng le tšona age ya ga gore ke 49 nagana ka age of 49 years a sanka wa ba permanent a sanka wa swara 5,000 mo bophelong wa bona gore monna wa modimo o ne madi mabe o ne dibati dilo tša gage ga di loke ene o tsebe gore ge tate a leso a sene ngwana lapa la gage le tlo šala le mang ene ge motho a palela ko go swara 15,000 o le ngaka o mo charge 15,000 a senka swara le 4,000 ka age ya 49 years ka moka o paletse ko go swara 4,000 ene ke to go charge 15,000 wa bona gore ke bothata so o dutse ka lapeng la batswadi pa le bana ba kae go bana ba mme re 4 ka mogare ga lapa la geno ko wena o nno se sene ngwana ba bang ba na e basadi re masogana mabedi le garebetse pedi abuti a ka o ka gagwe o na le ngwana rena ngwana mo wane
sestera ka o berekela ka Middelburg o na le 3 ga re betse 2 ke moshimane o motebo ga je ya ka e mongwe a le go ka motlase o na le o moane ka moka a ba kry-a manyalo le ya buti ya go dutse ka gagwe a se a nyala o sala fo ntšha magadi alone o go dula ka gagwe a sa nyala alo sestere je jaaka je pedi le tsona di a kry-a manyalo mola batswadi ba gago ba robalang le ile la tlhapišiwa ba ile ba tlhapišwe ka mogalawe ka mokgekolo le ona a ba tlo tlhapišwa be ke sona ka re be ke berekela ka Pitori mara mama go mmolokile ke mmolokile le a robala be ke ntse ke le mogae a robala ke ntse ke and then go padileng gore o be gona ka tšatši la gore ba bangwe ga ba hlapa wena o be gona go padile kae gore o palele ko go fihla be re bereka kontraka re tswa re le Middelburg e re tšea re iša Pitori re ya Lephalale ala re kwa Lephalale be re tšea kgwedi o re tle mogae le gale a ke tse moroka gona mo re hloka tlhatlho ga botsebotse ge bana ba hlapa ka molapeng mohlho mongwe tee wa bona bjale ka mogalabe wa be ya se gona go apala gore tšatši le a boang le yena a dire tše ba bangwe ba di dirileng a ke tsebe a go pale morota net fela e ya ka gore le hlapa ka eng mo gongwe ga ke re le tlo phorola ka pudi and then re bea mošwangola modern kgwedi ka moka motho o mongwe maybe o feletša e ba le matla gore a o tšee a ye gore go batša ka ona o kgona go senya taelo e le gore ba bebeng ba se gona o kry-ile gore nambile a ba sa kgona go ka pheta taelo eo le ba le ba hlapileng taelo e le e thoma o fetoga lefela a ke botšiše mo go wena tate ba bebeng ba le gona ka tšatši le ba hlapa leswiswi la mme ba ba hlapišitše ka pudi go ba beno ba ditaelo fela le no ba le lenokeng a ke nje ke botšišiša ba re ba hlapišitše ka gona ka kwa lapeng ka ditaelo le kgogo no leswiswi la koko re ka se le tloše ka kgogo swiswi la motswadi o ka se le tloše ka kgogo and kgogo e tee ka se tlhapiše batho ba ba 4 or 5 na ke nje ke botšiša ba re ba hlapišitše ka kgogo e tšhweu le ditaelo kgogo e tee ka mokgogo ba re ke e tee aowa morota kgogo e tee hlapiše batho ba ba 5 6 aowa ditaelo a re di berekiše go swana morota mara leswiswi la mohu nna ke tseba le tlošiwa ka pudi and pudi eo e phorola bana ka moka re berekišang mošwang and then ge e le gore mohu a nyake re hlaba re berekiša ditaelo straight bo mohlapa fifi bo seswi la boroka ke tše dintšhi ditaelo tše di berekang ka gare ga taelo ya go hlapiša motho ga a šetše a robaletše o ka tšea leilane o ka tšea legatolodi o ka tšea mosehla o ka tšea morakathuru o ka tšea mohlapa fifi o ka tšea phaya o ka tšea ke tše dintšhi kudu dihlare tše re ka di berekišang ke tše dintšhi kudu tša go hlapa fela tše re ka di berekišang ntle le go hlaba pudi akere go sa ne bole bone kore go ne dipheko tše re ka le tšeang ra le bea leseding ka tšona ntle le go berekiša phoofolo ka gare so ge re berekiša kgogo e tee hlapiša motho moteng ene le gona re hlapiša motho ge e le gore dilo tša gage ga di riege ka nako nto re nyakang mola kgogong ke gore dilo tša motho di se ka tlho di sa diega di phethagale ka nako gobane kgogo ke phoofolo ya go tseba nako wa ikwešiša so gantši ga ke re maybe wa di-interview dilo tša gago a di loke ga di sepele gabotse batho ba go tshela wena o phela o respondiwa lata ke mo re nyakang kgogo gona moo tene leswiswi la ka gae ge e le gore ka mo gae kudu bokoko ba gotše ka setšo tene re reka pudi tene re le phorola ka pudi le dipheko tša gona tša go hlapiša tše di tsenang ka gare ga mošwang wa pudi and then ra le hlapiša ka moka ra le phorola bana ba mme ra ba fa molao wa phorolo so tate wena o ka se loke bana ba geno ba hlapile wena o senko o hlapa o swanetše o hlape swanetše o tloše leswiswi ene madimabe
morota go ne taelo ya go nwa ya go tlosha madimabe mo mmeleng go ne taelo ya go hlapa ya go tlosha madimabe mo mmeleng go ne taelo ya go orela ya go tlosha madimabe mo mmeleng go ne motho go ba le madimabe go ne le motho ba mmerekang ka mobu wa mabitla o e leng gore ga a fihlile a nyake ke motho batho ba no kwata batho ba no mothoma batho ba no mmakela mashata ka lo di seng gone mara o tate o bona la ba mo kreile jwale wa no tate so tate re tlo mo thusha ka mogore ka gonang a fole a be ga botse mathata a tate ke a mantši o dula o nnoši ka gae ga go nua le ke noši ore santse re tle re tsebe gore bahu ba geno ba fetile jwang mamago o kekolo bolela gore o ne o tlatša o ne o loma ke teng re bošego Friday Saturday frugo ra moša sepetlele ka bo Sunday frugo ba founa ba re o robetše a ke napara ga kanega gona mo ya go ne nto ba mo jišitšeng yone ene papa mogala we ena o sala tšhaiša ke koloi ka mo sekontiri mo a berena ka nagana gore maybe ke dinyalo tšela di tsoile ba lasitša a gola ija la mafelelo mo le ile lano bereka lapa ka kua ga genu le tloša maswiswi mahu a semaka le tenyakela mahlatse mahlogonono dimpho ke neng la mafelelo le gale ntate mre ya re ka kwa gae onwale re tshepile ena mogekolo le mogalabi ka tšhaleta pay ke bona mogalabi le wa reka bupi a reka mohlagase mogekolo la reka sela le sa go sheba le sela mo ga lena ke tlo foroma ditenanyana ke tlaleletša disukurinyana tšela ke tlaleletša sela le sela ke swanetše ke tle ke go phekole ke nyake go tseba re ka kua lapeng la geno go sepela eng o ra re bana ba mmago ka moka ba bereke o bereka ba babedi ba sitsana lena masogana next mo bereka ona mo Chinfes mo plaza o mongwe ka Mettleburg ka Philcrow o ba boditše re o tlotla mo go boditše wa mo plaza ka ro mga le bona ba sa le busy ka lehula mamogolo ka mmamo bana go ne le leng gape lehu ka la mamogolo ka mmamo ya no motso o ne bothata motso o nyaka go berekiwa ke dumelelana le mokaba motso o nyaka go berekiwa o ene botate ba nyaka go hlapišiwa ene bana ba mama ba nyaka go hlapišiwa ene tate mo a leng gona o nyaka go berekiwa koko o nyaka go berekiwa mahu a semaka a fela and then re ya tabeng ya manyalo a kae ka gaepa a ona sa le go gola a seng ke go e ba le lenyalo ka geno o ba le magadi fela a butia sengo e ba lenyalo no ka mo gone bothata morota ke tla ba thuša ga gona molato ke tla leka ka maatla ke bone gore ke bereka jwang ka baka la nako re se ke ra gata mašimo a monno la le kgono tate o tla ka mola ke tla bolela le yena re a bereka go sasa morota re a bereka ka laboraro ka mehlale ka matšatšing go beno gona no ka e buletše letšatši le gona pula di sa eme ba go nyaka go tloša leswiswi ba go nyaka go tloša madimabe ba go nyaka go tloša dibati ba go nyaka go ba le tšwelopele ba go nyaka gore dilo tša bona di loke di bega botse bana ba sekolo ba ba hlokang thušo ba ba nyakang go teperekela dibuka tša bona ba ba nyakang gore morota ba kry di-promotion ngwaga o sa thoma ditaelo di gona ba ba nyakang gore bophelo ba bona boloke ba tle ba bo lebelele re gona morota ke nyaka go botsa batho ba e leng gore ba na le diphoso tše dintšhi kudu tša sedimo kgorong tša gabo bona re gona morota re ne bothata bo bogolo ba gore o kry-e mogala ba boloketswe Pretoria mokgekolo a boloketswe Janfest taba tša go swana le tšeo ke ngwaga gore di loke ka lebaka la gore ke tše dintša dilo tše di hlolang ditšhitišo tša gore go be le manyalo malapeng manyalo a e leng gore wa tseba gore mmago le papa go ga ba nyalana ba fetša ba swa itlang re thušaneng
re le thušeng re le ageng le kgoneng go ntlhabiša batswadi ba lena ba ba tshwenyang ke dijeso di-stroke maoto a go ruruga bothata bo bogolo ba gore o kry-ile gore motho o ne o tshwenya ke gala ya go gana go fela a batle re ba thuše mantaga le labohlano ka ga moremi ka gae straight go ne mmakola o a bereka ba ba nyakang go šidullwa ba stroke ba ba buang ba nyakang go thobiwa ke na le se se ka mo re a bereka ka kua gae re tlo ba šidulla ba ba dumang go tsena spate re ba gona se se ka mo ka kua gae tlo ba thuša mantaga le labohlano ba gona re bereka ka skreka ebile re bereka ka thokong ya lehlakore la go bereka ka bongaka ba setšo se se ka mo gantši ke motho a berekelang ka skreke ka kua gae o tlile re thuša o ile re o nyaka no rapela le rena a thuša ba bangwe motho a re ke nyaka go tla go rapela ke tle ke thuše ka mogong ka gonang re ka se moganetše le ba batlang go sasa ba ba nyakang go anokeng ba ka tla morota ba tla ba phetha ditaelo ka nnete bana pifo ba ya go tsena dikolong gobane mana ba tiphile maatla bangwe batswadi ba tšere bana ba ba išitše dikolong le skelatše ya gore batho bao ba gausi ba thabile batho bao pelo tša bona ga di rape di le gabotse e tlang re le thušetše bana bao ba foleng ba be gabotse wa bereka tšhelete wa e swara ya sepela taelo e gona ya gore e tle go thuše gore tšhelete ya gago e dule ka lebaka la gore ga se batho ba bantši ba ratang go bona le ba le tšwelopele batho ba bantši le tšea gore leloiwa ka december gante ba le itia go tloga ka January ga we kwa ba re tloga e tloga gale modiši wa dikgomo jwa natso sakeng malwetse a letswa le ona kgole e tlang re a bušetšeng ga bona le tle le kgoneng go ba le bophelo bo bokaone ba ba tshwenyang ke sedimo ba nyakang go ya metsing ba nyakang go phetha ditaelo tlogelang go ya metsing le ne le nnoši le tlo fitla ka molalago ga ke dilo tša metsi la fetša le wela bana ba gešo le seke la re ge le bona matamo a tletše metsi la bua la re lena le ya go thuntha le tlo wela ka gare ga metsi ka lebaka la re metsing ga go bapallwe tlogelang go a dinokeng le sepela le ditšhomi le re le ya go thuntha le tlo fetša le wela ka gare ga metsi le baka la batswadi ba lena bothata noka ga e bapallwe noka e kotsi noka e ya bolaya noka e nyaka batho ba ba e tsebang so ka kgopelo ke gore ba batlang morota ba tsogele forogo ba tla ba phete ditaelo ba batlang morota ba ya nokeng ba tla ba swere diaparo tša go change ba batlang ba ya nokeng ba tla ba te swaretše le ge e ka ba tšhelete ya sliver e ka ba 2 ranta e ka ba 3 ranta ya go lahlela ka gare ga metsi ba rufe mangelo ya bobona ka lebaka la gore go ne mangelo ya mangwe go ya go ona wa tseba gore santse o tekele ka snaifi sa gago go santse o tekele ka kerese tša gago ge o e tla e le taelo ye wena o e boneng e tla ka mokgo taelo e go boditšeng ka gona nna ke le moremi ge ke fihla ke tle ke go thuše ka go director dilo tša gago di loke di sepela gabotse ka go rialo morota ke re batho ka moka ba fole malwetši batho ka moka ba be le mahlatse ba be le mahlogonono ke ngwaga o boima o morota ga se wa thoma gabotse ke fela ke re baswa ngwaga o wa mmakatša go hlokofala bana ba bannyane ngwaga o wa mmakatša ke ngwaga wa dimaka ke ngwaga wa go makatša ngwaga o morota ge motho a ka se phethe ditaelo goba a rapela a tiišitše a tlo loka morota so ke kgopela gore batswadi ge ba rapelang ke ba rapediše bana ba bona baswa ge ba rapela ba rapediše batswadi ba bona fa se le le fetogile morota ga go ne nto botse e tlang nto botse gore e tle e nyaka o e berekela ka thata le gona ga e fihla dira di go tomolela mahlo dira di ya go lebelela ba go planela ba nyako go senyetša bophelo ka gore yalo morota ke lehlabirwang kokota maila go fenya magana go bua madumela gowe phatlhomošo le diatla ke a šuta ke re moroto mogolo šue ga a lefe difou tatemalefa re mo hwetša dinomoreng tša 072-133-6761 072-133-6761 mamremi nomoreng ya 071-398-1508 071-398-1508 ke fa ile re ka buka line gona re ka no ba leletša le go nduale awa le go nduale re ka no letša magešong Facebook DR moremi ba re wa lebelela ena le go lebalatedi ba bantši ka moswane ba gona ba bereka nna le wena nnete gona ithate o ratelo le mo gaufulena re tšweleng pele go thega mannego a mangwe a 98.7 meretso gore ga o lefiega ga go le wena le wena ra ba ra kopana gape ka moso ra tseba gore ge re kwana moyeng re dira mehlolo wa latela wa local wa latela wa SKFM ke mokwanti pai thuto ya magontle go tšwa go ABM College e gona gausi le wena mo o ka hwetšang national certificate le diploma